Okokuqala mandibulele umasipala uMbaxa waseBuffalo City okhokhelwa u-Executive Mayor uXola Phakathi ngokuba athi kwiwadi zonke azihambelayo kodwa ward 41 eZwelitsha angamshinga semva. Sibona namhlanje bethuna sizofakelwa apha itunnel esasizawulima kuyo iitumata nezinye izinto. Asiyithathi for granted ke lento yenziwe ngumasipala uMbaxa because le tunnel ikhoste 5 million. And njengoba ikhoste 5 million nje noba izawuqala ngabantu abayi7 kodwa izawuvula amathuba emisebenzi nakwabanye abantu ngoba umsebenzi lo mkhulu futhi usezaba mkhulu. Bulela kakhulu ke kumasipala wethu nakubahlali baseZwelitsha bethuna nawe Zwelitsha awumncinane ngoba namhlanje nawe uhanjelwe uzowunikwa le tonela ikhosta 5 million. Ayondlalo ke le because bantu baseZwelitsha bazawuba nesidima bayeke mhlawumbi uyokuthenga kwezinye indawo kodwa bathenge apha kule tunnel izawube isenza inhlobo zezinto ezabe zilinywa apha yotomato yo green pepper yo cucumber mhlawumbi ke nezinye kodwa siza kubona apha ethubeni njengoba isaqhuba nje ayikaqalisi njengoba ubona nje ba kusabekwa izinto ngolungelelwano kodwa mhla iqalisa bazawuphinda bayazi abahlali baseZwelitsha ukuba ngoku iyaqalisa. Thank you very much. Ndiyabulela kumasipala.